Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom, selamat hari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen jemaat GBKP Cengkareng yang dikasihi oleh Tuhan. Di hari Minggu yang penuh sukacita ini, kita bertemu kembali untuk melaksanakan ibadah live streaming kita. Selama satu minggu ini kita sudah diisi oleh firman Tuhan melalui Pekan Penatalayanen kita. Untuk itu, dengan segala pujian dan hormat kita, mari kita nyatakan bahwa Yesuslah satu-satunya yang dapat menolong kita untuk dapat melakukan segala perintah yang Ia berikan kepada kita. Dengan penuh sukacita dan bertepuk tangan, kita angkat lagu pujian kita, Yesus Itulah Satu-satunya. Yesus itulah satu-satunya. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali bawa kita semua. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Kita lakukan sekali lagi, Yesus itulah satu-satunya. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali bawa kita semua. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Oh, haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Oke, puji dan syukur kepada Allah Tuhan kita. Saat ini, mari kita siapkan hati kita untuk memberikan penyembahan kita bagi Tuhan. Kami yakin dan percaya, ya Tuhan, hanya Engkau yang dapat kami percaya. Di dalam hidup ini, hanya Engkau yang bisa kami andalkan dalam sepanjang hidup kami. Selamanya kami mau mengakui, Tuhan, bahwa Engkaulah satu-satunya yang ada di dalam hidup kami. Kita angkat lagu penyembahan kita kepada Tuhan, Yesus Kristus yang selalu setia, sumber kekuatan, pengharapan, dan kedamaian kita. Yesus satu-satunya. Engkau Tuhan Tuhan yang setia. Engkau Tuhan yang setia, waktu-Mu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, dan ku hanya akan berharap pada-Mu. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya, Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya, satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Kita nyanyikan lagu ini sekali lagi dengan sikap hati yang penuh sungguh-sungguh kepada Tuhan. Kita katakan, "Engkau Tuhan yang setia." Engkau Tuhan yang setia, waktu-Mu selalu yang terbaik. Engkau Tuhan sandaranku, dan ku hanya akan berharap pada-Mu. Satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya, satu-satunya yang kuandalkan, satu-satunya yang kupercaya. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Engkau Tuhan memberkati. Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Salom. Tuhan ras turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Terpuji Dibata si tetap ncidahken keleng ateNa man banta. Selamat datang i bas kebaktian Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng secara live streaming, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertanndu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkahken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penekanen momo, Ibacaken kami jenda nari. Majelis gereja telah menerima persembahan dari jemaat, baik persembahan persepuluhan, ucapan syukur, janji iman, dan kerja rani bagi si tertulis di bawah memonta. Jika ada kesalahan penulisan, baik angka nominal maupun nama, mohon segera disampaikan kepada majelis atau pertua diaken sektor agar segera diperbaiki. Tuhan memberkati saudara. Berita Koinonia. Pembukaan PJJ tahun 2022 dilaksanakan pada hari Kamis 27 Januari 2022 pukul 19 secara virtual Zoom. PA kategorial dimulai setelah pembukaan PJJ atau minggu pertama bulan Februari. Berita PWG, katekisasi khusus sidi atas nama Agicika Sumagayangna, bage pe katekisasi khusus dari agama di luar Kristen atas nama Ima Padillah. Untuk kedua saudara kita ini akan dilakukan pembelajaran dimulai hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 sampai dengan 31 Maret 2022. Katekisasi khusus dari gereja luar PGI atas nama David Bonatua Silitonga dilakukan dari tanggal 24 Januari 2022 sampai tanggal 19 Februari 2022 dan akan dialokan pada kebaktian hari Minggu 20 Februari 2022. Selanjutnya, pendaftaran untuk katekisasi reguler sudah dibuka dan pembelajaran dimulai dari Sabtu 26 Maret 2022 sampai Minggu 30 Oktober 2022. Bagi orang tua yang ingin mendaftarkan anaknya untuk mengikuti katekisasi reguler ini, dapat menghubungi seksi PWG, Pertua Revina Beru Tarigan, nomor telepon 0813 2078 7142. Berita diakonia, jemaat dalam pemulihan kesehatan dan dirawat di rumah. Satu, Pertua Emeritus Bapak Charles Sembiring. Dua, Bapak Suranta Surbakti. Tiga, Naras Bapak Ripel Ginting. Mari kita topang dalam doa agar proses perawatan dan pemulihan kesehatan saudara-saudari kita ini dapat berjalan dengan baik dan cepat pulih. Tuhan memberkati. Berita sekretariat. Demi kelancaran pengetikan warta jemaat dan pelaporan keuangan runggun, maka kami informasikan kepada seluruh jemaat, pengurus PJJ, pengurus kategorial, dan seksi, agar menyampaikan informasi yang akan dimasukkan ke dalam warta jemaat selambat-lambatnya pada hari Jumat pukul 22 WIB. Dan apabila Ada laporan yang diterima di atas waktu tersebut, maka akan dimasukkan ke dalam warta jemaat minggu berikutnya. Kedua, akan dilakukan pendataan ulang keanggotaan jemaat GBKP Runggun Cengkareng periode 2022. Untuk itu, maka data anggota jemaat yang ada di tahun 2020 akan disampaikan kepada sekretariat PJJ untuk disampaikan kepada jemaat di masing-masing sektor untuk melakukan pendataan, perbaikan, dan penambahan data yang sudah ada. Kebaktian nambari uis orang tua kekelengenta, Diaken Emeritus Persadaan Beru Tarigan, i bas tanggal 19 Januari 2022, si pulung 80 kalak, persembahen 682.000. Majelis mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan bagi saudara-saudari yang merayakan antara tanggal 23 sampai 29 Januari 2022. Semoga dengan pertambahan usia ini akan menambah sukacita bagi saudara-saudari sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Enda me penekanen momo man banta kerina. Bujur. Mari bengket kita ku kebaktian. Kata penaruh. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si peteluken. Minggu enda mbabai kita ngidah kehadiren Dibata i bas doni enda arah gerejana. Sebab gereja e me dalan Dibata ncidahken keleng atena nandangi doni enda. Gerejanta labo terjeng gedung ingan pulung-pulung si sikap jadi tatapen. Tapi sada ingan si badia, ingan mpepaguhi kiniersadanta ras Dibata dingen temanta manusia, gelah reh paguhna kita ngalaken si mehuli i bas kegeluhen enda. Mari dage sipesikap ukurta ersembah man Dibata si mada gereja. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 348, bait pertama bage pe pepituken. Ersembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah e pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Ersembah emkap geluh tep-tep wari, lagu langkata ncidahken mehuli. Mari ersembah Dibata si dahi, cidahken ukur erbahan si mehuli. Kebaktin Minggu Epipanias si peteluken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si mada gereja, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kita guna ngidah kemulian Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Jesus Kristus. Meriah ukurta ngaloken invokasionta, mari sipuji Tuhan alu endeken Kitab Ende-enden nomor 102 bait 1 ras bait si empatken. Kekekenlah, o kam si tutus, si malang pe man Tuhan Dibata, si suari berngi sikap rusur, ngaraken Tuhan bas si mesera, si pengikutken Tuhan Yesus pe, bagi ngena me ate Tuhan e. O Tuhan, bere man kami kerina KesahNdu si Badia si mparmin, i jenda kami sikap kerina. Endalanisa nge si man dahin, tah katawari pe erkataken. I jenda kami, suruhlah Tuhan. Dipersilakan kami perpulungen kundul. Puji man kemuliaan Dibata, mari sibelasken secara responsoria. Tuhan Dibata ncidahken keleng ateNa erkelang-kelangken persadan anak-anakNa, e me gereja secara institusi, bage pe gereja secara pribadi, tep-tep Dibata ncidahken diriNa, ateNa gelah tetap terjaga dingen reh ulina kegeluhen kerina tinepaNa. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, Kam enggo reh ku tengah-tengah kami, gelah terjaga kiniulin dingen kemalemen ate i bas kegeluhen kami. Amin. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 189, bait 1 ras bait si peteluken. Kam, o Yesus, Tuhan kami, tatap kami kerina mi. Binata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Adi siperdiateken kecibal geluhenta selaku gereja, singet nge maka gerejanta GBKP e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. Kuga nge ketutusenta i bas ngkelengi gerejanta, rikut makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah masyarakatta. I bas pasak teneng, marilah sigejapken salah lepakta i adep-adepen Dibata. Kita kap surat Kristus si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, singet nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta selaku gereja i tengah-tengah keluarga masyarakatta? Mari dage siakuken dosa-dosanta man Dibata, alu ngendeken Kitap Ende-enden 233, bait sada ras bait si peduaken. Si bas dosa kin erceba, ola nai min dage pedeka-deka. Tuhan Yesus enggo ertena, itimaina me kam wari si sendah. Minter dahi Tuhan Yesus si melias, je turiken kerina dosa alu tekas. La darehna mbersihkenca semelikas, maka banna enggo kelas. Gia enggo luka iban dosa, i bas Tuhan enggo lit me kap tawarna. Ia man si pekenasa, gelah ola pagi jumpa kelesa. Minter dahi Tuhan Yesus si melias, je turiken kerina dosa alu tekas. La darehna mbersihkenca semelikas, maka banna enggo kelas. Alu mehamat asa bancina iundang kami perpulungen radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Dengkehken dage Kata Dibata kerna pengalemi dosa man banta si nggejap dingen ngakuken dosa-dosanta. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si enggo ngakuken dosa-dosanta, bagi isuratken i bas Kolose 2 ayat 13, "Nai mate pertendinta erkiteken dosa-dosanta, dingen erkiteken kita la ngikutken perentah-perentah Dibata. Tapi genduari enggo ipegeluh Dibata kita ras Kristus. Kerina dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padan Dibata. Mari sipuji Ia alu rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 144, bait 1 ras bait si teluken. Perpulungen, banci kam kundul. Mari sibegiken kolase Padus Moria Klasis. Terpuji Tuhan, arah pujian Moria Runggun. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat Nehemia 8 ayat 1 seh 9. Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesai ndeherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man bangsa Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesai ndeherken Gerbang Lau e, iogen Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperluan si e. Kalak si tedis arah kemuhen e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia ras Maeseya. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i das mimbar kerina kalak ngidahsa, sabap ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e, minter kalak ndai tedis kerina. Nina Esra, "Pujilah Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tangan janahna ngaloi, "Amin, amin." Jenari nambah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak. Janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maeseya, Kelita, Asaria, Josabat, Hanam, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e. Jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia, gubernur tupung si e, ras Esra sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e ngataken man bana kerina, "Wari enda e me wari sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis ntah pe erceda ate." Seh jenda pengogen kata Dibata si pemena. Ketuahen me kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto perpulungen si nikelengi Tuhan. Ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam Dibata kami, si njagai kami, si ngkawali ras si masu-masu kami ras si enggo nelamatken kami. Kegeluhen si bentasi kami enda, kegeluhen erkiteken pemereNdu, Tuhan. Kami hidup karena anugerah Tuhan. E maka mari Bapa, ngerana Kam man kami bas kebaktin enda erkelangken kemahenNdu arah kataNdu. Gelah tuhu-tuhu ertambah-tambah pengangkan kami ras kininggiten bage pe kengasupen kami, guna kami ncidahken keleng ateNdu e bas kegeluhen kami. Semaka tetap terjaga kiniulin i tengah-tengah doni si tepaNdu enda, arah kami anak-anakNdu si enggo iselamatkenNdu. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca. Terpuji, termulialah Kam, Tuhan. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas minggu enda, kita enggo bengket ku minggu peempatken i bas bulan si pemena i tahun si mbaru enda. Ras i bas kalender gerejanta kita enggo bengket ku minggu Epipania si peteluken. Kata Dibata si aloken kita ibuat i bas padan si mbaru nari, e me ibuat i bas Injil Lukas, Injil Lukas bindu 4 ayat 14 seh 21. Injil Lukas bindu 4 ayat 14 seh 21. Ogeken kami man banta bagenda kata Dibata isuratken. Yesus menaken pengajaren i Galilea. E maka mulihken Yesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia Ia. Mbar me berita kerna Yesus ku belang-belang daerah e. Ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton si lit i je, janah kerina kalak muji Ia. Jesus la ialoken i Nasaret. Seh ka pe Jesus i Nasaret, e me kuta inganna ipebelin. Sanga wari Sabat ku rumah pertoton Ia bagi biasana, tedis Ia guna ngoge Pustaka Si Badia. Jenari ibereken kalak man baNa kitap Nabi Jesaya. Kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna, e me, "Kesah Tuhan lit i babongKu, sabap enggo ipilihNa Aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa Aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me. Kalak si itindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa." Kenca dung Ia ngoge, igulungna kitap ndai, iulihkenna man si erdahin i je, jenari kundul Ia. Kerina mata kalak i bas rumah pertoton e ngenehen ku Ia. E maka ibenaken Yesus ngajar nina, "Sendah, enggo seh isi Pustaka Si Badia si begindu ndai." Enda me Kata Dibata si aloken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, ras kami tetap erpengarapen ras ertoto, tetap lit semangatta, keriahen ukur ras kemalemen ate. Kemalemen ate e perlu kal bas kegeluhenta. Si mabai kita tetap ngasup teneng. Amin pe sekelewetta mungkin la bagi ukurta. Amin pe geluhta genduari sangana ngalaken perbeben. Adi lit kemalemen ate e, damai sejahtera yang dari Tuhan, la murah kita mbole, la murah kita labuh, kita tidak mudah untuk terpuruk. Perpulungen kekelengen Tuhan, minggu enda kita enggo bengket ku Minggu Epipania si peteluken. Mulihi persingeti man banta i bas kita memasuki minggu-minggu Epipanias. I je kita ipersingeti mulihi bahwa Dibatanta e labo Dibata si la sitandai. Sebab Dibatanta enggo mpetandaken diriNa man banta arah Yesus Kristus. Sudah menyatakan diriNya agar kita bisa mengenal apa tujuan dan kehendak Tuhan dalam hidup kita. Ras minggu enda, kita bengket ku bas Minggu Epipania si peteluken. Arah bahan khotbahta teridah, maka mulihi ipejelas, ipersingeti man banta kerna kerehen Jesus ku doni enda. Jelas, i bas bahan khotbahta, Jesus reh guna maba kiniulin ras pembebasen. Jenari ibereken kalak man baNa kitap Nabi Jesaya, kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna, e me, si ogeken Jesus enda e me kutipen i bas padan si ndekah nari. Sieteh bahwa kalak Jahudi, kitabna, Pustaka Si Badiana, e me paksa si e si lit i bas padan si ndekah. Jesaya 62. Kesah Tuhan lit i babongku, sabap enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa aku erberita man kalak si tertaban maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si itindas ipulahi me. Janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsaNa. Ayat 21 bas Lukas 4. E maka ibenaken Yesus ngajar nina, "Sendah, enggo seh isi Pustaka Si Badia si begindu ndai." Kepadanya diberikan kitab Nabi Yesaya, dan setelah dibukanya ia menemukan nas di mana ada tertulis, "Roh Tuhan ada padaku, oleh sebab Ia telah mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin. Dan Ia telah mengutus aku untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang yang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Pada hari ini, genaplah nas ini sewaktu kamu mendengarnya." Bage nina Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, teridah i jenda, Yesus reh, adi siperdiateken ya, adi siperdiateken Lukas 6, ikataken i bas Lukas 6 ayat 18, i bas Lukas 6 ibelasken je, Lukas 6 ayat 18, reh ia kerina guna megiken pengajaren Yesus dingen mindo gelah penakitna ipepalem. Adi sinen i bas Matius pe bage, i bas Matius 4 ayat 23, banci kari iperdiatekenndu, Matius 4 ayat 23, isiari Jesus kerina daerah Galilea, ngajar Ia i bas rumah pertoton, dingen iberitakenNa Berita Si Meriah kerna Kinirajan Surga, ipepalemNa kerina pinakit bage pe si mesui i bas daging kalak e nari. I bas bahan khotbahta pe ndai ibenaken, i bas Lukas ndai ibenaken ikataken, "E maka mulihken Yesus ku Galilea, janah ikuasai Kesah Si Badia Ia." Ayat 15, ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton. Ate kami mpesesa bagenda. Mengapa yang diutamakan si ipelebeken i bas nuriken kerna kegiatan si lakoken Yesus, yaitu mengajar, baru menyembuhkan? Ndai piga-piga contoh cidahken kami. Isiar-siari Tuhan Yesus daerah Galilea, ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton. Rumah-rumah pertoton e, e me sinagoge. Sinagoge enda ingan kalak Jahudi berkumpul mempelajari tentang Taurat. Tapi tidak ada situ korban persembahan. Korban persembahan hanya dilakukan di Bait Allah di Yerusalem. Lalu kenca si bage ipepalemNa kerina penakit. Kenapa mengajar dulu baru menyembuhkan? I jenda tangkas teridah perpulungen, kerehen Yesus bukan sebagai pelaku mujizat saja. Yesus datang bukan hanya untuk menyembuhkan saja, tapi Yesus datang untuk memperlengkapi umat percaya si tek man baNa. Sebab inget, kita enda sira ras tendang. E maka i bas Minggu Epipani si peteluken enda, i bas kata penaruh si iogeken pertuanta jelas teridah, maka kerehen Dibata ku doni enda, Minggu enda mabai kita ngidah kehadiren Dibata i bas doni enda arah gerejana. Ras gereja e labo terjeng ingan pulung-pulung si sikap jadi tatapen, tapi ingan si badia. Badia bukan berarti jadi keramat. Badia bukan berarti ada sesuatu kuasa yang mengerikan di gereja itu. Badia erkiteken pulung kalak si tek man Tuhan, si enggo ngaloken pengajaren Tuhan, ras si nggit ndalanken pengajaren e. Dan kita tahu, pengajaren Tuhan adalah kekelengen. Ras kekelengen e icidahken Yesus. Dibatanta dem keleng ate. Genduari kata enda seh man bandu. Iberitaken arah bahan khotbahta enda maka kalak si musil iperdiateken, kalak si tertaban ipulahi, kalak si pentang erpengidah. Dan kita lihat reaksi. Di Galilea reaksina meriah ukur kalak, gitu ya. Adi sinen i bas mbar me berita kerna Yesus ku belang-belang daerah, ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton si lit i je, janah kerina kalak muji Ia. Tapi reaksi berbeda ketika Yesus di Nasaret. Ikataken, mulihken Ia ku kuta inganNa ipebelin. Erkiteken tandai kalak Ia sekalak anak tukang kayu. Tapi yang membuat mereka marah sesungguhnya adalah Me kataken Yesus bahwa Berita Si Meriah e ipeseh man kalak si la iperdiateken. Pemahaman kalak Jahudi paksa si e, kalau diberkati Tuhan itu berarti adalah kaya raya, punya jabatan, sehat-sehat, dihormati. Kalau sakit-sakit, miskin, itu berarti dikutuk Tuhan karena dosanya. Tapi Yesus kataken, "Kesah Tuhan lit i babongKu, sabap enggo ipilihNa Aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil." Orang yang dianggap, orang yang dikucilkan. IsuruhNa Aku erberita man kalak si tertaban, orang jahat. Janah kalak si pentang erpengidah. Ingat Yohanes Siwah nungkun ajar-ajar man Yesus, "Dosa ise nge maka anak enda pentang i bas bertin nari? Dosana ntah dosa orang tuana?" Tapi kai nina Yesus? "Labo dosa ise pe, tapi arah ka anak enda ersinalsal terang Tuhan." Dan itu yang diingatkan Yesus man si megi-megi i kuta Nasaret. Ikataken Yesus maka, bas Lukas 4, banci nendu kari bas rumah, Lukas 4 ayat 25, "Tapi ingetlah, nai paksa Elia nggeluh, sanga musim kemarau 3 tahun 6 bulan dekahna terjadi kelihen si mesangat i belang-belang taneh enda, nterem kal diberu si enggo mbalu i bas kalak Israel. Amin bage pe la isuruh Dibata maka Elia lawes ndahi sekalak diberu balu-balu ndai, tapi Elia isuruhna ku sada diberu balu-balu i Sarpat, i daerah Sidon ngenca. Bage ka pe sanga paksa Nabi Elisa, nterem nge kalak Israel si gadamen, tapi labo lit sekalak pe ipepalem, seakaten Naman kalak Siria ngenca ipepalem." Bagi orang Yahudi, ini berita mengejutkan. Mungkin bagi kita lah, engkai? Karena paksa si e bagi orang Yahudi, keselamatan itu hanya untuk orang Yahudi. Jadi kalak si la ikut bas golongenna, ikataken kafir, janah kafir enda ijadiken untuk menjadi minyak guna api i neraka. Itu pemahaman. Jadi lit ia e ipersiapken guna jadi masuk ku neraka, gelah tetap gara api i neraka. Begitulah anding-andingenna. Keselamatan itu hanya untuk sekelompok orang. Tapi Yesus katakan, di Perjanjian Lama, ketika terjadi kelaparan pada zaman Nabi Elia, labo ku diberu balu-balu Israel Elia, tapi ku janda i Sarpat, orang kafir. Dan ingat, pada zaman Nabi Elisa, nterem kalak Israel si gadamen. Gadamen itu kusta, kena penyakit kusta. Tapi labo lit sekalak pe ipepalem seakaten Naman kalak Siria. Wow, ini mengejutkan. Itulah berita sukacita. Keselamatan itu bukan karena keturunan. Keselamatan itu bukan karena golongan. Keselamatan itu bukan karena ras. Keselamatan erkiteken perkuah ate Dibata. Nderbih me enggo si begi. Ikataken i bas Epesus, situhuna kita ndatken murka Dibata, ndatken ukumen. Tapi ikataken i bas Epesus 2 ayat 4, "Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng atena man banta." Ise si tek man Dibata ndatken keselamaten, bukan karena golongan, bukan karena keturunan. Perpulungen kekelengen Tuhan, adi siperdiateken kegeluhenta si genduari, mungkin pernah sibegi kata homo homini lupus. Homo homini lupus adalah kita adalah serigala bagi sesama kita. Dan kalau dipikir-pikir, hari-hari gini, sepertinya itu ada dalam hidup kita. Mari siperdiateken. Karena si pertama, kekerasan seksual. Sampai benar-benar didorong untuk disahkan rancangan undang-undang tindak pidana kekerasan seksual. I Bandung ikataken seorang pemilik ntah pengajar i ponpes lakokenna kekerasan seksual man anak didikna. I Medan, sekalak pendeta lakokenna kekerasan seksual man anak didikna. Dan kekerasan seksual pun terjadi di lingkungan pendidikan, di beberapa perguruan tinggi mencuat kekerasan seksual oleh orang yang notabene berpendidikan, yang diberi gelar dosen. Bukankah itu homo homini lupus? Manusia menjadi serigala bagi sesamanya. Lit bapa, lit bulang, ngelakoken kekerasan nandangi anakna, nandangi kempuna, zaman apa ini? Lanai bo nari genduari kataken hati-hati di luar, di luar banyak kejahatan. Genduari tengah jabu pe lit kejahatan i. Korupsi. Lit nge kalak Kristen si korupsi. Lit. Dan yang dikorupsi, bantuan sosial, sakit dengarnya. Ada apa ini? Pembunuhan. Begitu gampangna anak erkiteken sakit hati atau la ibere erta, bunuhna orang tuana. Ada apa ini? Perusakan alam, illegal logging. Melala genduari hewan-hewan bengket ku perkampungan. Ada harimau, ada gajah, ada ular kobra. Kenapa? Karena enggo lanai lit nari inganna. Singet ya kata pendetanta sanga wari pertama, wari peduaken kita ngelakoken pekan. Perdalanen antara Bandar Baru ku Kabanjahe. Enggo melala je rubia-rubia si reh ku dalan. Karena rumahnya, tempatnya sudah direbut oleh manusia. Perpulungen kekelengen Tuhan, adi pikir-pikirken kai nge kelebihenta selaku kalak Kristen bandingken kalak si la Kristen. Lebih suci kita, la kita pang ngatakenca ma bage. Lebih baik, lengabo tentu. Lebih sabar, lit kang kalak Kristen e, singgung saja enggo mis parang keluar. Lebih taat peraturan, la ka? Lebih mengasihi, enggak juga. Lalu apa kelebihan orang Kristen? Kelebihan kalak Kristen hanya satu, perpulungen, kesadaran, awareness bahwa kita orang yang berdosa, yang harusnya mati, tetapi kita mendapatkan kasih anugerah Allah. Hidup yang kita jalani ini adalah hidup karena anugerah Allah. E maka buktina kita nggeluh alu anugerah Allah, silakoken si ngena ate Tuhan. Adi la kel ateta ngenanami kiniseran, engkai maka silakoken si la mehuli? Manusia itu normalnya, naturnya adalah menjauhi penderitaan dan menyukai kesukaan. Tapi sebagai manusia, kita itu tidak mau menderita, tapi kita menjadikan diri kita sebagai pelaku untuk orang-orang lain, sehingga orang-orang lain menderita. E maka perpulungen kekelengen Tuhan. Gereja ada, dan gereja itu adalah aku ras kam untuk menghadirkan kehidupan yang penuh anugerah, di mana Allah mengasihi kita, di mana Allah mengampuni kita, di mana Allah telah menyelamatkan kita. Ras tujunta e me, si peseh e bas kegeluhenta. Adi meriah ukurta ialemi Tuhan salah lepakta, engkai maka mesera kal siakap ngalemi salah kalak? Adi sigejapken uga belinna keleng ate Tuhan e man banta, engkai maka susah kal kita engkelengi? Perpulungen kekelengen Tuhan. Kita dijadikan Tuhan sentudu ras tempasna. Tujunna kai ketika Tuhan menciptakan kita seturut dengan gambar dan rupa Allah? Maka tugas kita adalah melakukan apa yang Allah lakukan. Kita enggo iselamatken Tuhan. Tugasta melakukan apa yang Tuhan telah lakukan. Tugas kita menyelamatkan, bukan menghancurkan. Kai maksudna menyelamatkan? Dengan pikiran, dengan otak, dengan kecanggihan, dengan keahlian, dengan kepintaran kita, dengan akal budi kita. Ketika kekurangan bahan makanan, kita bukan mencuri, tapi kita bekerja keras dan kita saling menolong. Ketika ada sakit penyakit karena keahlian yang ada sekarang, kecanggihan teknologi kesehatan, lanai bo nari mesui adi menjalani operasi karena kecanggihan teknologi sekarang. Itu maksudnya menyelamatkan. Perpulungen kekelengen Tuhan, ketika terjadi kerusakan alam, dengan akal budi yang kita terima dari Tuhan, kita menciptakan pemulihan. E maka bas tahun enda kita berusaha, mari, untuk kreatif merawat lingkungan. Karena hidup ini anugerah Tuhan. Lingkungan ada untuk kita usahai dan kita nikmati. Kalau ada kekacauan, lit la bagi ukur, lit perjengilan, labo kita ngompori, labo kita manas-manasi, labo kita jadi provokator. Tapi kita orang-orang yang mencari solusi alat damai. E Minggu Epipanias, teridah Dibata e hadir bas geluhta melalui kehidupan kita. Ras perpulungen kekelengen Tuhan, kita perlu sadari. Kita memang anak-anak Dibata, Tetapi selaku anak-anak Dibata si nggeluh i doni enda, lit keterbatasenta, lit kelemahenta. Itu maka kita harus diperbaharui hari demi hari. Kita terus mendekatkan diri kepada Tuhan, minta tuntunan Tuhan. Ada saatnya kita lemah, ada saatnya kita takut, jangan malu. Ada saatnya kita khawatir, jangan malu. Orang yang tidak siap menerima dirinya lemah, orang yang tidak siap menerima dirinya dalam kekhawatiran, em si megati papak perdalanenna, daramina narkoba, minumna ekstasi. Karena bagi dia dosa kalau dilihat lemah itu. Ada saat-saatnya kita lemah. Bagi pemain olahraga, dia tidak mau untuk dilihat orang lemah. Berusaha untuk menang, selalu menang. Sehingga dia menghalalkan segala cara. Kai si lakokenna perpulungen? Minum doping, pakai doping. Tuhan tahu kita punya keterbatasan, kita punya kelemahan. Itu makanya Tuhan ciptakan kita nggak sendiri. Tuhan ciptakan kita dengan sesama kita, dengan lingkungan kita. Guna kita sisampat-sampaten, guna kita situmpak-tumpaken. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, persadan si awal sekali untuk kita menyatakan kasih Tuhan adalah keluarga. Keluarga adalah salah satu bentuk persekutuan. Persekutuan di mana kasih Tuhan dinyatakan. Dan kita perlu sadari, subuk perbulangen, subuk ndehara, subuk anak-anak bukan manusia sempurna. Masing-masing punya kelemahan. Itu makanya Tuhan berikan hati kepada kita untuk mau memaafkan, hati untuk mau belajar, hati untuk mau mendengarkan. Kita tidak kebal masalah, kita tidak kebal kerusakan, kita tidak kebal kekacauan. Dan naturnya di dunia ini, untuk mempertahankan persatuan itu susah banget. Keluarga supaya tetap bersatu itu perlu peran bapa, nande, anak. Untuk menghancurkannya, hanya anak saja bisa hancur. Persadan di tengah gerejanta GBKP Runggun Cengkareng e butuh kerina kita bergerak langkah sama. Pendeta, pertua, diaken emeritus, pengurus kategorial, pengurus sektor, PJJ, pelayan KKR, jemaat. Kita perlu bergandengan tangan. Tapi guna menghancurkan kinirsadan di tengah Runggun Cengkareng ini hanya perlu satu orang. Itu makanya butuh kita untuk saling bergandengan tangan. Kita bisa rusak, kita bisa kacau. Tetapi persekutuan di antara kita juga bisa teguh. Adi kita nggeluh bagi si iarapken Tuhan. Em nina invokasionta. Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Yesus Kristus. Ras itu kita perlu sadari. Dibahan ogenta ndai ngandung kal kalak Israel kenca ogeken Esra kerna Taurat. Posisi pada waktu itu mereka baru pulang dari pembuangan. Dan banyak mereka yang nggak ngerti lagi bahasa Ibrani kuno. E maka perlu orang Lewi menterjemahkan ras menerangkan, karena kebanyakan orang pada waktu itu ngertinya bahasa Aram dan bahasa Yunani. Kenca ipetangkas, maka tehna salah kal ia, dosana mbelin kal tuhu. E maka i bas Nehemia 9 ngaku dosa ia. Jadi mari perpulungen kekelengen Tuhan, kita hidup ini karena anugerah. Kita tidak kebal dengan kekacauan, kita tidak kebal dengan kerusakan, kita tidak kebal dengan kelemahan. Kita kuat ketika kita sitatang-tatangen. Kita kuat ketika kita mengandalkan Tuhan. E maka iundang kita ku meja perjamuan kudus lakon persadan si badia nutup pekan penatalayanen. E encidahken bahwa kita tidak pernah sendiri. Tuhan bersama kita. Tuhan yang sudah mau mati bagi kita. Kasih-Nya selalu ada dulu, sekarang, dan selamanya. I bas lakon persadian pekan penatalayanen enda kari lit isuratken, "Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kalak si enggo ersada ras Kristus." Siajar-ajaren kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, hidup ini pilihan. Apakah kita mau menjalani hidup penuh kejahatan dosa atau hidup di dalam kebaikan Tuhan. Hidup manakah yang akan kita jalani ke depan? Kehidupan yang tidak takut Tuhan dan penuh dengan kejahatan, atau kehidupan yang takut akan Tuhan dan penuh dengan kebaikan-Nya? Mari perpulungen kekelengen Tuhan. Biarlah alu kuasa Kesah Si Badia kita semakin bertumbuh. Sitatang-tatangen kita, situmpak-tumpaken, siajar-ajaren. Alu bage, tetap terjaga kiniulin kedamen, minimal i tengah jabunta. Lalu masuk ku tengah sektorta, ku tengah gerejanta, ras tengah doni enda. Di manakah damai itu? Damai itu ada di kita. Damai itu akan dirasakan kalau kita mau berbagi dan mau menyatakannya. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, ipersingetindu man kami mulihi, maka Kam Dibata kami, Dibata si dem keleng ate. Dibata si mperdiateken kerina manusia, subuk si musil, si tertaban, subuk si nanami pinakit, ngenanami kekerasan, si ikucilken, si irendahken. Ras keleng atendu enggo icidahkenndu man kami, anak-anakndu si tek man Kam, si terakut, ipersada i bas gereja Tuhan. Kami enda surat Kristus, si isuratken alu Kesah Si Badia. E maka pengasup kami, Tuhan, gelah kami banci nerusken ras ndalanken kai si enggo ilakokenndu tupung Kam i doni denga, Tuhan kami Yesus Kristus. Nggeluh kami bagi geluh si iarapkenndu. Semaka dame tetap lit i bas kegeluhen kami. E maka peatanken kami bengket ku meja lakon persadan si badia, Tuhan. Nutup pekan kebaktin penatalayanen si enggo lakoken kami 7 wari dekahna. Alu lakon persadan si badia enda mpersingeti kami bahwa kami ersada ras Kam, ras kinirsadan kami enda teridah arah kersadan kami man sapih-sapih kami, ngawani perpulungenndu, ras man sekelewet kami. Malerlah pasu-pasu Tuhan arah kami. Terjaga min kiniulin ras kedamen i doni enda arah kami. Bujur Bapa, bengket me kami ku meja lakon persadan si badia. Pasu-pasundu Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam, ras kami ngataken bujur man bandu. Amin. Mari sipersiapken dirinta, bengket me kita ku lakon persadan si badia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sisikapken dirinta, sisikapken roti ras lau inemen guna kita bengket ku lakon persadan si badia. Ngarap kal kami si ikut i bas lakon persadan si badia enda, e me kita si enggo ingawanken. Adi lit anakta i sekelewetta, tolong ibereken pengertin kerna si enda. Liturgi lakon persadan si badia pekan penatalayanen. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, gundari sibengketi me lakon persadan si badia kenca kita sada minggu ngikuti pekan penatalayanen. Gelah penatan geluhta, erta-ertanta ras pendahinta reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Ia. Bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu, alu ngataken bujur man Dibata, ma kin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus? Janah asum si cepik-cepik roti guna ipan ras-ras, ma kin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus? Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata si njadikenca, janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke, lako nebusi manusia perdosa, ras mpebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage gegeh kengasupen ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata ras teman manusia. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage, tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. Tep-tep kali dage kam man roti, janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Yesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Yesus kita gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata, jadi ajar-ajarNa, ras ndahiken dahin si mehuli, e me, ndalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras ertanggung jawab. Alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak rikutken penungkunen si nisehken man bandu. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, janah aloilah penungkunen enda. Si pemena, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata. Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Yesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus. Si peteluken, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam cidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken Kata Dibata ngataken man bandu. Aku tetap nenggu-nenggu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen banci kam kundul, tupung kami nikapken meja lakon enda, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 155, bait peduaken, buatlah pan roti e, inemlah gelah ertuah. Marilah, sabap enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, cepik-cepikkenNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, buatken man bandu si i rumah, banci bagikenndu ku anggota keluargandu kam si tertua kal kerna roti si enggo isikapken. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggolah man, ibuatNa me calung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Man banta ngawan ni perpulungen si enggo ngaloken roti tanda daging Kristus, ras anggur tanda dareh Kristus, marilah ninta i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende. KiniulinNdu nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Jesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia kap. Tetap icikemNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia ras si ngikutken pedahNa. Amin. Mari sipuji Tuhan, sebab ipeatanken kita ngaloken roti tanda daging Kristus ras anggur tanda dareh Kristus. Alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 207 bait 4, Petetap me gelah kinitekenku min. Selamatkenlah aku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sepaksana siendesken persembahen pengataken bujurta. I bas minggu enda lit dua persembahenta, sada persembahen kebaktin minggunta, sada persembahen lakon persadan si badia. Mari sibereken si mehulina kal man Dibata. I bas keriahen ukurta perbahan kerembakenta ras Dibata, mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palasta guna ersembah ibuat i bas Roma, bindu 12 ayat 1 seh 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 302 bait si pemena, Nginget Perkuah Dibata si Mbelin. Nginget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, idoni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena ateNa. Mari sipersada totonta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta ras kita ertoto. Malem meriah kal ukur kami, Tuhan, erkiteken kami nggeluh i bas teruh lias ateNdu. La kal pernah kami sisada, Dibata sekawal kami. Enggo aloken kami roti tanda daging Kristus ras anggur tanda darah Kristus. Enggo ersada kami ras Kam, Tuhan. Janah i bas kinisadan si paguh enda malerlah pasu-pasuNdu bas kegeluhen kami. Kami jadi anak-anakNdu si tutus, si setia, si jadi pancur keleng ate Tuhan. Dame sekelewet kami, erkiteken bereken kami diri kami guna jadi alat dame Tuhan. Pasu-pasu kegeluhen kami, Tuhan. Aloken persembahen si enggo aloken, si enggo ipepulung kami, Tuhan. Alokenlah bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ras ajari gereja Tuhan makekenca, gelah reh tangkasna keleng ate Tuhan i doni enda arah gerejaNdu. Pasu-pasu pemere Tuhan si tetap maler ku bas geluh kami, ajari kami makekenca sentudu ras peratenNdu, ras bere kami terus gegeh guna jadi pancur keleng ateNdu. Bujur Bapa, ertoto kami kerna perdalinen kebaktin anak-anak kami KKR via Zoom, Tuhan si masu-masu, pasu-pasu pelayan KKR, pasu-pasu anak-anak kami bage pe orang tua si ndampingi. Tetap lit sukacita dame Tuhan, kataNdu terantusi anak-anak kami. Bujur Bapa, termulia gelar Tuhan arah kebaktin KKR enda. Ertoto pe kami nandangi anak-anakNdu si enggo nehken persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, janji iman, persembahen kerja rani. Aloken persembahen enda, Tuhan, janah pasu-pasu kegeluhenna, simpar pemere Tuhan, sangap bas kegeluhen, ras tetap ia malang man baNdu saja. Terpuji, termulia gelarNdu, Tuhan. Ertoto kami nandangi kekelengen kami, Natal Noel Joreta Sebayang, si genduari sangana irawat i Rumah Sakit Umum Daerah Cengkareng. I bas kuasa Tuhan tek kami, reh sehatna, reh megegehna, reh ulina pertumbuhen anak kami enda. Bere gegeh kesabaran man orang tua ras keluarga si ngadap-ngadap, orang tua ras keluarga pe tetap sehat-sehat ras mejuah-juah. Tetap ertoto kami, Tuhan, ku Kam, nandangi kekelengen kami i bas pemulihen kesehatenna, e me pertua emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, ras naras kami Bapa Rifael Ginting. Malem atena sebab Dibata sekawalna, tetap paguh megegeh kinitekenna, janah tetap ia ndalanken si ngena ate Tuhan. Ertoto kami kerna rencana pembukaan PJJ i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng i bas tahun 2022 enda, si rencanaken ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 27 Januari jam 7 berngi. Pasu-pasu Tuhan, pasu-pasu panitia si nginikapkenca, pasu-pasu anak-anakNdu ngawani perpulungen, gelah pulung kami kerina melalui virtual Zoom, ipuji kami Kam, ipersada kami arih kami ras komitmen kami, sitatang-tatangen kami, berpegangan tangan melayani Tuhan i tahun 2022 enda. Bage pe ertoto kami nandangi turang senina kami, si sangana ndalani katekisasi khusus guna ingawanken, katekisasi khusus guna ngaloken peridin mbelin, ras katekisasi khusus guna ialoken jadi anggota GBKP. Pasu-pasu Tuhan, gelah erdalan kerina alu mehuli, janah tuhu-tuhu kekelengen kami enda jadi anak-anakNdu si setia ras tutus. Ertoto kami nandangi turang senina kami si berulang tahun, subuk ketubuhen bage pe perjabun. Ertambah-tambah kemalemen atena, sebab igejapkenna uga pengkawali Tuhan si serta ku tengah-tengah kegeluhenna ras isi jabuna. Reh tetapna ukurna ndalani wari-wari ku lebe enda, Dibata penundalenna. Tuhan mari, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ngikuti kebaktin Minggu wari enda. BereNdu kemalemen ate, kejuah-juahen, rejeki si simpar, kesangapen, ras dame Tuhan ringan bas pusuh perukurna. Bereken Tuhan kesah kinirsadan ku tep-tep jabu-jabuna, ras berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan, ndalanken si ngena ate Tuhan. Sebab kerina kami enda surat Kristus, isuratken alu Kesah Si Badia. Semaka arah kami itandai kalak ise Dibata sesembah kami, arah kami maler pasu-pasu Tuhan. Ertoto kami nandangi anak-anak kami KAKR ras Permata. Ajari kami orang tua jadi usihen nandangi anak-anak kami. I bas kami erkiniteken man bandu, i bas kami setia ras taat ndalanken si ngena atendu. Semaka enda njemba anak-anak kami, tutus ia bas persekolahenna, perkuliahenna, pendahinna. Jagaina dirina, Bapa. Tingkatkenna kemampunna, tingkatkenna keterampilan ras skillna, janah berekenna dirina guna ambil bagian berperan langsung di tengah bangsa kami, ras ngelai Tuhan i tengah gereja Tuhan. La isia-siakenna masa mudana, dalanina alu sukacita, ras tetap ia malang man bandu saja. Ertoto kami nandangi serayanNdu Tuhan, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pendeta, rikut pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KAKR, tim multimedia, organis ras song leader, tim inventaris, ras kerina ngawan ni perpulungenNdu. Pasu-pasu Tuhan, gelah kinirsadan i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng reh selketna. Kami sada arih sada ukur sitatang-tatangen, teridah kemajun pelayanen, la kami si pandang punjuten Tuhan, kami si tumpak-tumpaken. Termulia gelar Tuhan. Pasu-pasu bangsa ras negara kami. Pasu-pasu teman-teman kami si terkena bencana alam. Tetap megegeh ras paguh ia, Dibata sekawalna. Pasu-pasu pemerintahan kami subuk daerah bage pe pusat, pasu-pasu kota i ja kami tading, pasu-pasu aparat keamanan kami, tenaga kesehatan, masyarakat Indonesia. Tetap kami metenget, alu dem keriahen ukur dalanken kami protokol kesehatan, pasu-pasu Tuhan proses vaksinasi. I bas kuasa Tuhan, banci pengadi kami penyebaran COVID-19. Bujur Bapa, i bas kuasa Tuhan tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Pasu-pasu pe anak-anakNdu si ngelai kami bas kebaktin Minggu wari enda Tuhan. Malem ate kami ipaatankenNdu kami ngelai Kam. Tetap bere gegeh kengasupen, kiniteruken ukur man kami. Semaka i bas kami ngelai Kam, gelarNdulah si termulia. Bujur Bapa si ni Surga, sehat-sehat mejuah-juah kami Tuhan. Erdalan kami bas dalanNdu, dan kami menjalani hidup ini dalam kuasa terang Tuhan. Enda me pertoton persembahen ras syafaat kami Bapa. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Kam kap surat Kristus si la itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Adi siperdiateken kecibal kegeluhenta secara pribadi, siinget nge maka dirinta e me gereja ingan Dibata reh engkelengi keluarga ras masyarakat. Nggit nge kam makeken dirindu maba pusuh ras keleng ate Dibata ku bas keluarga ras sekelewetndu. Erpadan aku Tuhan, kukelengi me gerejaNdu, dingen pesikap me diringku selaku rumah pertotonNdu, gelah gerejaNdu ras diringku jadi pasu-pasu man sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenndu man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 300, bait 1 ras 2, Nehenlah Sekelewetta. e kerina, paksa rani enggo ertima. Juma e kai antusena, page e kai ka ertina. Juma e me kap doni enda, page e me jelma kerina. Nahanlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami oa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, guna pengasup kam jadi kula ni Kristus, selaku gereja si nggeluh si maba ketenengen, kedamen, keadilen ras kemalemen ate ku tengah-tengah doni enda, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah malem atendu ibahanNa. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Senina ras turang, kebaktinta enggo dung alu mehuli, kentisik mari sipakeken waktunta untuk merenungken Kata Dibata si enggo ipeseh pendetanta i bas wari Minggu enda. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, perpulungen banci kam kundul kerina. Man bandu BPMR, banci pesehndu momo selanjutna, bujur. Terpuji gelar Tuhan, ibadah live streamingta i bas wari enda enggo banci erdalan alu mehuli. Kami i bas gelar runggun ngataken bujur man kerina perpulungen si ngikuti kebaktin enda i rumah nari. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bage pe ikataken kami bujur man bandu pendeta kami, Pendeta Asnila Beru Tarigan, si enggo nehken Kata Dibata man banta kerina. Bage pe man pertua diaken sektor Jerusalem, ras kerina pertua diaken si ertugas i bas wari enda, janah bage pe ikataken kami bujur man organis ras song leader, ras bage pe tim multimedia. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras tetap kita setia i bas ngelayani Dibata. Bage pe i bas minggu si reh, tetap kita kebaktin secara live streaming, enda ilai Pendeta Nyoman ras pertua diaken sektor Roma. Pandemi COVID-19 lenga dung, e maka tetap sijaga protokol kesehatan i bas kerina kegiatan si ilakoken. Akhir kata, ikataken kami selamat wari Minggu ras Salom. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali angkat kita semua.